Ég ætla að fara yfir deiliskipulagstillögu fyrir Elliðaárvog. Elliðaárvogur, eins og hefur komið fram, er einn veðursælasti staðurinn í Reykjavík, þar sem hann er í skjóli frá höfðunum. Gert er ráð fyrir að allt að 1950 íbúðir rísi í Elliðaárvogi sem verður eitt af grænustum hverfum borgarinnar. Samfelld græn svæði hafa það hlutverk að safna vatni af þökum, götum og bílastæðum til að hægja á rennsli þess í gegnum gróður og jarðlög og fleyta því til sjávar. Fjölbreytt leik- og dvalasvæði verða með reglulegu millibili meðfram Elliðaám. Göturýmið verður gert vistvænt og upphækkaðar götur og hjólaþveranir yfir götur gefa til kynna að gangandi og hjólandi umferð sé í forgang. Í Elliðaárvogi eru 2 skólalóðir. Þök skólabygginga verða nýtt sem virk útirými skólalóðar. Skólabygging nyrst verði nýtt til að tengja byggðina upp á höfðunum með brúatengingu af þaki skólans. Hugað var að stað- og hæðsetningu húsa til að takmarka skuggamyndun á þeim lóðum þeim tíma árs sem sól nýtur helst. Svæðinu var skipt upp í 3 svæði út frá legu og byggðavinstri sem er Nes, Vogar og Hlíð. Nes ber einkenni sem byggð við sjó. Lögð er áhersla á að hvert punthús hafi sín sérstæðu einkenni. Þjónusta og verslun innan þennan byggðarhluta er staðsettur við Elliðaárhöfn og tengist þar almenningsrými við höfnina. Vogur samanstendur af þéttri 3–5 hæða randbyggð. Lögð er áhersla á aukinn fínleika og uppbrot í útfærslum bygginga. Þjónusta og verslun innan byggðarhluta er staðsett á 2 stöðum og tengist þar skólalóð og bílastæðahúsi fyrir almenning. Hlíð er þétt borgarbyggð með randbyggðar fyrirkomulagi sem nýtur góðs af nálægð við borgarlínu. Í ljósi þéttleika og landhalla er sérstaklega mikilvægt að útfærslu byggingar hámarki gæði og tilliti til aðgengi og dagsbirtu. Bílastæði eru að mestu leyti neðanjarðar og eru í bílastæðakjallara fyrir almenning. Þjónustu og verslun innan þennan byggðarhluta er staðsett í 4 stöðum í tengslum við stoppistöð borgarlínu. Íbúðir hússins munu hýsa fjölbreyttan hóp fólks, fjölskyldur, námsmenn og eldri borgara. Auk þess verða veitingastaðir, verslanir og leikskóli í byggingunni. Hér má sjá, ef við hugsum aðeins lengra inn í framtíðina, síðasta púslið sem klárar að tengja alla neðri byggðina saman. Til hægri á þessar mynd er Bryggjukverfi vestur sem er búið að deiliskipuleggja og er þegar byrjað að úthluta lóðum og byrjað að byggja. Framtíðarsýn fyrir þetta hverfi á að vera sterk tengsl við sjóinn, strandlengjuna. Byggðin mun vera 3–5 hæða randbyggð og enda í glæsilegri sjávarsundlaug. Hugmyndin er að gera einhvern veginn öðruvísi, nýrri, tengja hana við sjóinn og íþróttasvæði við Elliðaárvog.